الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду дакъа: ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جانب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Дала хаьржина волчу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тавхьид, иза ларъяр а, хӀора а ширкан тӀебоьдуш болу некъ цо дӀахадабарх а лаьцна дуьйцур ду вай тахана. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар, чӀогӀа билгалдаккхарх билгалдаьккхина цо иза. Цу тавхьид дуьхьал догӀуш долу, и тавхьид йохош долу хӀума ширк билгалдаьккхина цо. Эцу тавхьидан кхачам хилар эшош дерг билгалдаьккхина цо. ТӀаккха и тавхьид ял эшош долу хӀума билгалдаьккхина цо. Массо а хӀума Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара тавхьид ларйина массочу агӀор. ТӀаккха цу тӀебоьдуш болу, ширкан тӀебоьдуш болу некъ дӀахадийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха аьллачу хенахь нах, сахьабаш, хьо тхан элан, хьо тхан эла ву, эла кӀант ву аьлча, вазвеш Элча шайна дукха везаре терра, Элчано хӀун элира цаьрга: يا أيها الناس قولوا بقولكم أو بعض قولكم. ХӀай нах, шайн хьалха олуш ма-хиллара ала, я цхьадолу дешнаш ала. ولا يستجرينكم الشيطان. ШайтӀано шу Ӏеха ма дойла. إنما أنا عبد, со АллахӀан лай ву шуна, فقولوا, олийла аша, عبد الله ورسوله, АллахӀан лай а, цуьнан элча а олийла аша. Шеко яц элча ва иза вайн саййид хилар, саййидул халкъи хилар. Элчано ша ма-аллара: أنا سيد ولد آدم аьлла. Ша Адам тӀаьхьенан эла ву, саййид ву аьлла. Делахь а, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адаман дазонал, барамал тӀех ца далийтархьама. ТӀаккха эцунна шен тавадуӀ хиларна, эсала хилар бахьана долуш, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа АллахӀ Дала боху элчан хьокъехь: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. Шух волуш волу элча веана шуьга боху, шуна мила ву а хууш, тайпа хӀун ду а хууш, мичара ву а хууш, хьенан ву а хууш. Элча веана шуьга боху. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, шух волуш волу элча веана шуна. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, доӀа ма дара: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ай тхан Дела, царна юккъахь царах волуш волу элча вахийта ахь, царна хьан аяташ доьшур долуш, Къуръан а, китаб, хьикмат а, царна Ӏамор долуш, уьш цӀанбийр болуш, баккъалла а хьо сийлахь хьикмате верг ву-кх хьо, аьлла. Иштта ИбрахӀима и доӀа дина, ИбрахӀим дина долчу доӀанна АллахӀа жоп луш, вайн элча вахийтина-кх цаьрга. رسولا منهم, то есть царах волуш волу, царна юккъара волуш волу, уьш санна адам волуш, церан тайпанах волуш волу. عزيز عليه ما عنتم, боху АллахӀа. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, шух волуш волу элча веара шуьга. عزيز عليه ما عنتم, хала ду цу элчанна шуна хала хуьлуш долу, шу кӀаддеш долчу хӀуманна хала ду цунна иза. Вай цхьа бала хьоьгуш долу хӀуманна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хала ду и цунна тӀехь. Цундела вайна, масалан, хала деш долу хӀума, вайна Ӏазап хир долуш долу хӀума, цуьнга вай ца кхачийта гӀерташ, цунах вай лардан гӀерташ, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хала хуьлуш долу хӀуманна тӀехь хала хилла цунна иза. حريص عليكم. Шуьца къинхетаме, шуна тӀехь сутара вуй, шуна диканиг хиларе сатуьйсуш. بالمؤمنين رءوف رحيم, бусулба нахаца къинхетаме ву иза. Дика къинхетаме ву иза цаьрца. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀаифе вахана, цигара нах АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш, тӀаккха эцу кхетам боцучу наха тӀулгаш детташ, шайн берашка тӀулгаш деттийташ, цӀих, когаш, масалан, цӀих дуьзина, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхавеана, охьахиъна гӀайгӀане волчу хенахь. Лаьмнаш тӀехӀиттийна долу малик, да деана, цо аьлча: «ХӀай Делан элча, хӀара ши лам хьуна лаахь, ша тӀетуху хьуна царна». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун элира: «لا, хӀан-хӀа, لعل الله يخرج من أصلابهم من يعبد الله». Там бу-кх АллахӀ Дала церан бакъашкара АллахӀан Ӏибадат деш волу цхьаъ араваккха. То есть АллахӀан Ӏибадат деш болу жайл хила там бу-кх царах. Собаре хилира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусулба нахаца къинхетаме, цаьрца кӀеда а, мерза а вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира: «لا تجعلوا بيوتكم قبورا». Шайн хӀусамаш кешнаш ма де царах. «ولا تجعلوا قبري عيدا». Сан кашах Ӏийд ма де. Аьлча юх-юха эцу тӀе юхуш, хӀора денна цу каша тӀе юхуш, цхьа зама, цхьа меттигаш билгал йохуш. «وصلوا علي». Салават дила суна. Шу миччахь далахь, «فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم». Шу миччахь далахь, аша диллина долу салават хьакхочуш ду соьга. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьлла, хӀинца хӀокхахь волу салават диллича, и салават Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхочуш ду. Иштта миччахь валахь, кхузахь волу со, цигахь волу ахь, Элчанна салават диллича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀакхочуш ду-кх и салават. Шайн хӀусамаш кешнаш ма де, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И муха ду, то есть Къуръан ца доьшу шайн хӀусамашкахь, ламаз ца деш цигахь, дуӀа ца деш цигахь, шайн хӀусамашкахь. Кешнашкахь ма ца до, Къуръанаш ца доьшу кешнашка вуьйде, ламазаш ца до цигахь. ТӀаккха дуӀанаш ца до цигахь, иза дӀабоьхкина болчу нахана дуӀа дар доцург. ТӀаккха цо гойту вайна цу кешнийн кертахь ламаз дан мегаш ца хилар, цигахь дуӀанаш деш ца хилар, цу веллачу нахана доцург, Элчано вайна довзийтина дуӀа доцург. Цигахь оцу беллачу нахана Къуръан доьшуш бохуш дӀа а хӀоьттина Къуръан доьшуш ца хилар цигахь. Иштта салават Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диллича миччу меттехь а дӀакхочуш ду и салават Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цхьаболчу наха олу Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, каш тӀе ваха мегаш дац тӀаккха. Я хьо Мединате, хьо маьждиг чу вахча, хьо тӀехволуш ахь салам дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика ду, амма цхьа денош билгал дохуш. Иштта и хӀума лелийна дац, сахьабаша а ца лелийна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلوا علي فإن تسليمكم يبلغني حيث كنتم», аьлла, салават дилла шена, шу миччахь далахь дӀакхочуш ду иза, аьлла. ТӀаккха цхьаболчу наха хьадисаш даьхкадо: «من زارني بعد وفاتي فكأنما زارني في حياتي», бохуш. Со веллачул тӀаьхьа суна зерате веанарг, и дийна волуш со волчу веанарг санна ду иза, бохуш. И хьадис гӀийла хьадис ду иза. И хьадис мункар хьадис ду иза. ТӀаккха Хьафиз ибн Ӏабдул-ХӀадис аьлла иза: «حديث منكر المتن», аьлла, «ساقط الإسناد، لم يصححه أحد من الحفاظ». Цхьаммо Ӏелам наха шен матн мункар ю цуьнан, заьӀ цу хьадис йоьжна ю. ТӀаккха цхьанна хьуффазаш и хьадис сахьихь ду аьлла дац. ТӀаккха кхин а хьадисаш даьхкадо цара. Цига Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, каш тӀе а боьлхуш, цигахь доӀанаш а деш, и хӀуманаш дан гӀерташ. Стага маьждиг чу вахча Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига тӀехволучу хенахь салам далар, тӀаккха иза мегаш ду, амма цхьа денош билгал дохуш, тӀаккха геначу махкара къаьстина зерата, кашана тӀе зерата вогӀу бохуш, иза сахьабашна юкъахь лелла хӀума дац иза. Иштта Элчан цӀийнах болчу наха ХӀун аьлла техьа? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даима а цунна каш тӀе а юхуш, доӀанаш деш хилла болчу нехан хьокъехь. Цхьа денош билгал дохуш, тӀаккха именно эцу каша гергахь доӀанаш деш болчу нехан. Ӏали ибн Хьусайнс боху, Хьусайн кӀант ФатӀимат, кӀант Хьусайни, цунна кӀант Ӏалис баха: أنه رأى رجلا يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа стаг вогӀура элчан каш долчу, цу пенахь делахь, цхьа иштта чувалалуш Ӏуьрг хилла цига элчан каш долчу, дӀакъевлина долчу. فيدعو فيها، فيدخل فيها فيدعو, эцу чу а воьдий, доӀа деш хиллера цо. فنهاه, нахью дира Ӏали ибн ал-Хьусайнс. Цо элира: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي؟ Ас хьоьга хьадис дийца сан дегара хезна долу, сан дена, сан ден дегара хезна долу. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сан деда мила ву, Ӏела ву-кх, цунна элчангара хезна. قال, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا قبري عيدا. Сан каш Ӏийд дай ма лаца, аьлчи, даим цхьа денош билгал дохуш, масалан, цу тӀе оьхуш. Юх-юх, тӀе юхуш. ولا بيوتكم قبورا. Шайн хӀусамаш кешнаш ма де царах. Цу чохь шайн хӀусамашкахь Къуръан ца доьшуш, ламаз ца деш, дуӀа ца деш, дика хӀума ца деш. Иштта кешнаш ма де царах. وصلوا علي, суна салават дила. فإن تسليمكم يبلغني أين كنتم. Аша и салават миччахь диллахь а, шега хьакхочуш ду шуна боху элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала дӀакхачош ду иза вай элчанга, صلى الله عليه وسلم. Сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара даим цхьа де билгал доккхуш, я цхьа кӀира билгал доккхуш, я цхьа бутт билгал боккхуш, я цхьа шераш билгал доккхуш, элчан каш тӀе юхуш хӀума ца лелийна цара. Наггахь, иштта даим доцуш, наггахь элчан, صلى الله عليه وسلم, каш тӀехбовлуш, салам луш хилла цара. Иза ду суннатехь дерг. ТӀаккха хӀокху хьадисо вай тӀенисдина, Ӏали ибн Хьусайнс аьлла долу, элчангара схьаделла долу, каш гондахь а юхуш доӀанаш дар мегаш ца хилар. ТӀаккха элчано Ӏамийнарг цу каш чу дӀавоьллина волчу стагана цунна доӀа дар, и вай тахур хьахийна долу доӀа ду. Амма и меттиг, каш, цига чу воьллина дика стаг ву, веза стаг ву, цигахь доӀа дича доӀин жоп хуьлу бохуша, сахьабаша ца лелийна иза, табиӀинаша ца лелийна иза. Иза я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладе ца аьлла иза, я АллахӀ Дала леладе аьлла хӀума дац иза. ДоӀа, нагахь санна, иза доӀин жоп хила бахьанаш а лелош, и доӀин жоп ца хуьлуш долу хӀуманаш ахь хьайгара дӀадаьхна а долуш, ахь миччу меттехь доӀа дича, хьуна жоп хуьлуш ду цигахь. Ткъа цхьайолу хенаш АллахӀа билгалъяьккхина, доӀин жоп хуьлуш долу, буьйса кхоалгӀа декъе яхча санна. ТӀаккха рузбан дийнахь цхьа хан ю, цхьа сахьт ду, АллахӀ Дала цу чохь жоп луш доӀин, сужудехь доӀа дар, азан динчул тӀаьхьа, иштта кхин а, масалан. Амма ца баьхна цхьана меттехь, каш гондахь гӀо я, цигахь доӀин жоп луш меттиг ю, цигахь доӀа де ца баьхна. ХӀунда аьлча иза кешнашкахула дӀадолуш ду иза, бидӀат леладар, ширк леладар, эс тӀера дӀадоьдуш ду иза. Вай тохара хьеха ма-дарра. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.